Hello guys, today on 18th August 2024, I'm here with Rimpopo FM Nkangazaona program with Comrade Mtanywa. Please be there and listen what Mr. Mtanywa have for you. Chegao Chakumadzulo. Kuchokera ku Komesa Hall Tata Malawi tikuziwiseni zimene zikuchitika kunja kwa dziko la Malawi. Tikuziwa tonse kunena kuti president wa dziko lino wanyamuka kupita ku Italy kutenga umene atitumizira ena mwa delegates amene aenda ndi president akunena kuti ndi zinthu zomvetsa chisoni komanso zochititsa manyazi zimene zikuchitika ku Italy. Khalidwe ndi labwino, khalidwe labwino limapangisa kunena kuti uzikhala okondedwa ndi anthu ochuluka. Monga mukudziwa kunena kuti Klaus Chilima anali mmembala mmodzi wa church cha Catholic, akatolika ochuluka amene ali mdziko la Italy ndi okwiya, komanso ampingo wa katolika ndi okwiya chifukwa cha imfa ya Klaus Chilima. Amalawi tikufuna tikuwuzeni kuti tikamapanga zinthu zina tiziyamba talingalira kuti kodi chimene chingabwere kutsogolo kwathu chizakhala cha mtundu wanji. Ndizomvetsa chisoni Amalawi kunena kuti talandira uthenga kunena kuti Amalawi amene akukhala ku Italy akana kukumana ndi president wa dziko la Malawi Lazarus Chakwera. Akunena kuti iwo ndi okonzeka kukumana ndi Lazarus Chakwera pokhapokha atatulusa ripoti la ndege. Earlier on timakudziwisani kunena kuti pamene Chakwera akupita ku Italy kwangukhala nyambo cholinga chawo akupitanso ku Germany kuti akakumane ndi aja amene anapanga kafukufuku wa ndege. Ndetu kulandiranso uthenga kunena kuti anthu aku Germany amadana ndi zakatangale. Nde kunatengedwa ndalama zambirimbiri kuti akapase anthu amene anapanga kafukufuku wa ndege. Zinthu zochititsa manyazi zokhazokha. Ulendo umene aenda president agwirisanso ntchito ndalama za maziphunzitsi amene anapanga pension. Ndalama zawo za maziphunzitsi amene anapanga pension ndi zimene agwirisanso ntchito kuyenderanso ulendo umene anyamuka. Mukhozabe kuona kunena kuti tili ndi mtsogoleri amene mmene iye amayankhulira kuti sindimadziwa kanthu. Amalawi tiye tikhulupirire kunena kuti Lazarus Chakwera ndi president amene samadziwadi kanthu, ndi president amene samadziwa kanthu. Ndizomvetsa chisoni kwambiri, ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti tili ndi mtsogoleri amene sakudziwa kanthu. I think nchifukwa chake even a former president ayankhula kunena kuti angakhale anthu atamwa ambuye mtengeni sangakhalenso ndi maganizo okavoteranso Lazarus Chakwera. Amalawi nonse amene muli ku Italy tikuti bravo bravo bravo, mwaonesa mkwiyo. Amenewo ndi mbali imodzi ya ma demonstration kukana kukumana ndi mtsogoleri chifukwa cha zoyipa
zimene inu simukugwirizana nazo kuti akukhalira ripoti la ndege. Nonse amene muli ku Italy tofuna tikuyamikireni. Tonse amene tili m'mayiko osiyana-siyana, president akabwera kumene koko tatiye mtimsiya azikangokumana nda azibale aka MCPwo. Ife president wa mtundu umenewu sitikumufunanso mdziko la Malawi. President amene sazalemekezedwa ndi chifukwa chake anapanga upandu ali ku Assemblies of God, kuapangira upandu achapola kuti iwo abwere pa udindo wa upresident wa church wa assembly. Minyama anaitenga pamenepo. Amalawi ndikufuna ndikutsimikizireni kunena kuti imfa ya Chilima, plani imene anapanga MCP yapangisa kunena kuti chipani cha MCP chipiteso limodzi ndi Achilima. It was a mistake kwapha Chilima. It was a big mistake to kill Klaus Chilima. Zimene zaonesa kunena kuti azisogolera MCP ose mitu yawo simagwira. Chifukwa chani? Samalesana kupanga zinthu zimene amapangazi. Akanauzana kunena kuti we are not supposed to use this system to kill the vice president. Lero sibeza kuchita manyazi. Ndizomvesa chisoni kunena kuti wherever Malawian president is going, there is no respect at all. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM kuchokera kucha ku Komesa Hall. Zamanyasi zomvesa chisoni zimene anthu sitimayembekezera. Ndeti kuti Amalawi okhala ku Italy akukana kukumana ndi President Lazarus Chakwera. Akunena kuti pokapoka atuluse ripoti. Ndita kukusimikizirani Amalawi nonse, ndipo Amalawiso akufuna kwabwino kunena kuti posachedwa pompa kukhale ma demonstrations kunchewu okakamiza president kuti atuluse ripoti. Ndifuna ndipemphe Amalawi akukalonga, Amalawi akuchitipa, Amalawi akunsanje kuti tiyende tipite kunchewu kokapanga ma demonstrations, kukakamiza mtsogoleri wa dziko komanso chipani cha MCP kuti chipereke report. Ngati report sili kuperekedwa kutha kwa mwezi wa August, palibe galimoto imene isichoka ku Lilongwe kudusa kunchewu. Ndiye kuti magalimoto azizera kusalima. Palibe galimoto imene isichoka ku Blantyre kuzera kunchewu. Ndiye kuti galimoto ya ku Blantyre kupita ku Lilongwe izizeraso kuntakataka. Zikhalireso anthu akumenekonso nawonso kuusekaso msewu wakumeneko, kunena kuti kunonso sitikufuna galimoto ya Blantyre kudusa komanso galimoto ya Lilongwe kudusa. Lazarus Chakwera ndi timu yawo amaoneka ngati kuti ndi mashasha ndi madolo, koma munthu amati akafika potopa munthu uja mmazamuona ngati munthu uja ndoyipa. Amalawi tufuna tikuziwiseni, abale athu akunchewu akukonza ma demonstration ndipo alolera kunena kuti kuli bwinonso nawo amwalire amusatireso
chilima ndiye kuli ma demonstration anyo kuncheu ngati kumapeto kwa mwezi uno sikukuchitika sikukubwera ripoti la ndege ndipo ripoti ilo likhale lona lenileni chifukwa ripoti ili aku Germany ajaso analitenga ndikukapasa akubanja kwa achilima ndiye ngati papezeke zonena kuti akupereka ripoti la bosa amalawi musadandaule ripoti lenileni mulimva ife tutililandira mawa lino pa Limpopo FM ndi chifukwa chake tabwera tu ku Malawi tabwera kusatenga ripoti pamanja tizipita nalo kuti tililengeze bwino ndeti kudikira mwezi uno ukamata ripoti likhale likutuluka ngati ripoti sili kutuluka amalawi nonse akumwanza amalawi nonse akudedza amalawi nonse akumulanje akuphalombe tikukakumanatu kucha kumachedwa kuncheu ma demonstration anyo pano ma demonstration akakhala kuncheu tonse tikukakumana kuncheu nakasiku kulilongwe tikapanga ma demonstration adala kadula kubera ndi zikwanje ndiye tikufuna MCP akatipezeso pano kuncheu ndiye akakumane ndi minthungo ya ngoni. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM tikuti tikumulirira chilima tikwalirira maisha nilu muluzi pamene pama ndipweteka mtima kwambiri. She was my aunt. She was doing everything. MCP, you decided to kill her. Munakwanisa kupha alapken. Ndiye kumanena kuti zinthu zikuyenderani. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Ndikwirizane nawo apita Mtalika kunena kuti angakhale anthu atamwa kadamsana komanso atamwa kuti ambuye mtengeni palibe amene akavotere MCP palibe dera limene likufunanso MCP. Ngakhale muntu okuti walenzera ava mabodoteni ambuye mtengeni Saga wasange yani. Tinapatire chitowa numiriyo tikumasi pesa ide zinthu zavuta dziko lonse lapansi chifukwa cha COVID mukutero bwana nanga madzi akugwerawo amachokeranso ku America kodi zinthu lomwe mukati COVID kulibe ngothawa zisanu nanga lero chachitika cha kutikakamiza kati usalire Malawi sikulina tikafuta ilipo nthawi kubwera ntola Malawi ngati tiri kuno ndikukenani aikenani ndiyo wawa mwina sitinafike tasochera tibwerere kuliko kuchosa. Zikumati wawa ife yangu muti tikaona mene tikubu
kudana nanu koma ntchito zanu tazidikirira mpaka natatopa chomwe mukutiwa ndi maulendo takhala ndipo pansi mutembete usazuzule boma akumanga tikolongala latu titiyena mozemba tiufulu tiyambule matandaulo atu ambelebe kodi yanga ndidaraponya kwa inu kodi munkati tikulowera kukenani kapena kali molola nkaleyala tibwerere osalire malawiwe tikulina titafuta ilipo nthawi kubwerera tutola malawiwe ngati tiri kuno ndikukenani ai kenani ndiyo wawa mwina sitinafike tasochera tibwerere osalire malawiwe tikulina titafuta ilipo nthawi kubwerera tutola malawiwe ngati tiri kuno ndikukenani ai kenani ndiyo wawa mwina sitinafike tasochera tibwerere Chisaona. Achipangano chakale nakulakwira chiyani bwenzi langa lokonedwa. This is Comrade Ntanyo Harimpopo FM tikuti kukomesa kwa koma ola adaniwo pano pa mitu yawo yaima tikupasirana mapicha a polisi amene anatumidwa kuti azapange chipongwe a DPP koma chifukwa chonoti DPP yakungana ndikuti olo pamene takhala ife mukomesa holo umachita iweso kumva kunena kuti palibe munthu amene angabwere olo kungoyerekeza noti amuli bwanji kuti mwina amve mawu kuti mwina tikamva mawu tizo kuti Comrade Ntanyo wauchanda ameneyi kunotu zinthu zili bwino kuno zili bwino makonvention anu otatiita nani musakhale nawo jera tiyamikire a Ford a UDF a UTM atitana kale kuti tikakhale ku convention yawo tikuti ripoti likufunika bravo amalawi okhala ku Italy nana ku South Africa sikuti akabwera ku South Africa ko mumulandire ife ku Namibia tagwirizanaso kuti akangobweranso ku Namibia tikanaso kukumana nawo a president aku Mozambikiso amalawi akunena kuti samufunaso abale ako omwe kukukana
nonse kuchokera m'madera onse a dziko la Malawi tikuti mukuyitanidwa kuma demonstrations amene anthu akunchewu akonza kunena kuti akufuna ripoti lituluke. Ndiye kuli ma demonstrations anyo amalawi nonse tiye tikakumane kunchewu tikufuna ripoti. Nanga sakunena kuti ayisunga pange ma demonstration kulilongo. Ndiye ma demonstration akukhala kunchewu. Tione ngati galimoto itu iduse. Ino ame konzekane ndi futi zanu, a polisi konzekaniso ndi futi zanu. Kunchewu kulibe kudusa. Ndipo kulibe wina aliyense amene akudula chiphaso. Misika kapena ma business akunchewu. Maifa ya sound stream. Tunakwesa ndege. Funanso depende pela platform. Como FM. E aí na Comrade Janyo. Fuzani. Dibusa zigo jirungamo. Vempe sobre a Blues TV. Fuzani. Auze Nyamalao. Medicina Power. Vice President. Show the phone. What are you got? Choneke. Locomotive Malawi ni kamono nzelagu mamchoneke. Matembele wabere baiwe ni banjala. Kulinde soga. Kizimu yangu na eni bere bamutu babo. Kima ukuwa wajita ndi uze sobanori. Wina sanene kunena kuti ine sindi maziwa kunena kuti kunchewu kukhala ma demonstration. Ma demonstration kunchewu anyo a DC olokalata kasi muilandira kamwilandira ma demonstration akuchitika. Tikufuna ife ni ripoti lonena kuti koda chilima ndi anthu enaja anamwalira bwanji. Chifukwa tikapanga zimenezi ndi pamene boma la MCP liziwe zonena kuti amalawi ali serious akutitengera kuchibwana, akuona ngati sitingapange ma demonstration amene akuchitika m'maiko enaja. Ndeti kuti ma demonstration iwa akuchitika kunchewu anyo ala Comrade mpaka mwata anyo ndikuti anyo atula pasi tusitifika 2025 atula pasi udindo ma demonstration yaka ndakunchewu mzimu wa chilima wakwiya mzimu wa chilima walusa. Ndikatereso pa Limpopo FM mwine Comrade Ntanywa tikusiyana pomwepa.
Nama yake